Allora Che cos'è? Che cos'è l'ipote? Eat my ass Ah, io non era nessuno La sottoterra, eh, mi raccomando Si nasconde Che cos'è? Qual'è sta musica da negri? Prato non si vede un cazzo Ormai che c'è l'automira Figlio, non si vede un cazzo I missili, vedi? Abbandonato No, eh Ziii Mi hai cancellato Ah si? Eh si, non posso più girare Figa No, no Non lo controllo Non lo controllo Non lo controllo Non lo controllo Sì, non lo controllo Posso andare solo così Possiamo andare Cioè posso solo girare Non posso riscire Ma spiancare O continuare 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 Se me ne è possibile Ce l'abbiamo fatta Ci l'abbiamo fatta Ma salvo clip Zii perché ce l'abbiamo fatto Grazie.